Et siis jah, jääb väheks, kui kaotad ka nõrgematele. Teravalt võtta, aga ei olnud seal keegi palli peale minema, aga saab ise palli tagasi, aga lihtsalt väikselt ja sulu seis. Palli juures Martin Munk, number 30 ja Mihail Stradupsev. Ja nende vahel siis Juri Frischer. Ja kindlalt 1-0. Martin Munk 10. Minutil viib penaltist Pärnu linnameeskonna juhtima ja täiesti ootamatu kohtumise algus. Ja, esimene võimalus Pärnu poolt ja kohe ka selline olukord, penalti olukord ja millest vära. Kindlalt nagu käega mindud tõukama. Ja kui nüüd sulu seis ei ole väga hea võimalus ja pall ongi väravas. Ja seis on 1-1 Danil Ratnikov, siis 13. Minutil jõudis selle palli ära lühiha ja said nüüd seekord kiirelt tagasi. Jah, väga ilusti jäi korraks, tegi sellise seisaku sinna, et sulu seisumit ei oota, kordusest on ka hästi näha. Ja kõrge nurga löök ja ongi on pall on väravas ja lööb selle Igor Tudarev ja esimene Sillamäe Kalevi eest ja seis on 2-1. Teenevates mängudes, kui Sillamäe on madalad sellised palju löönud, nüüd tuli kõrgelt taha ja kohe suudab mänge selle peaga sisse kohtata. Kuhugi sellise hingamispiirkonda saanud on päris valus korras. Ja väga ilusti. Tsenderdus. Ja õnnestub tsenderdus. Ja pall on väravas. Ja seis on 3-1 ja seda jätku siis. Et esimese tõrge teeb väravast küll väga hea, aga kaitsemängijad, kaks ründemängijat, üks kaitsemängija taha posti jäänud. Ja vaatame siis korduses, kahe kesi olid seal taga ja kaitset üle mängida. Jah, väravahi mängis ilustele. Ja on pall väravas ning seis on 3-2 Karl Palatu. Teeb seisuks 3-2 ja seda 37. Minutil. Statistika jätkub, et veel on võimalus ühte väravat veel näha. Aga aega on küll olnud esimesel poole, nii et väga ilusti. Ilusti üksin, täiesti vabalt. Kas kui ta kokku saad seda selle pealt mängida? Nojah. Eks meil oli ka eile ja tiim oli... Ja on värav, 3-3 ja lööb siis Robert Kirsama hooaja kuuenda, noolis. Ja et said selle, mida nad siia võtma on tulnud, et Sillamäe on närviliselt mängid seda teist poole ja Pärnu on üritanud ja väga ilusti, 3-3. Võimalust. Ja nüüd ja on Pärnul. Nüüd on võimalus minna Pärnul võidu värava peale. Ja ei saanud läbi. Ja mäng on lõppenud. Võta see mäng kokku. Ja et 3-3 viigiga lõpeb Sillamäe ja Pärnu mäng. Et